Easy TV. Download TapTap Send kutoka Google Play au App Store. TapTap Send. Send more, spend less. Easy TV. Ubwansu bw'omugusi. Grace to chawono botuko moncho moligere na ukwane ndonsi ya sobereta semargoba yabono chenga kingo kwaligania SMS ya mangana maya yaro komanyigati yari tobereto kwaligania kurwa semambia yalengentambe weka chinse chigabano chabono margoba aseribwa nyaro ko sansamura ne bunabali kibaito abere bako ya sangre kuro chingongo chonsi ime nesiko yorgongoro busi ritukeligalia ijuma egesero ijuma ama ya chinse isato chabono botuko sariki 14 omutinyo gatana limu mwaka bwechiri bubere na meronge bere nene na mange ngabere ka okorekana ne mono ase yakorekerengete ogutujuranse ko mwana omworoki womo kebwe skuru jo broso kurwa ase skuru ri ya Kemera Academy engana tora muri kraso emekati ya robot ronde rutwanyo rebono ane mono igoro yo kurwa ndekro kyobo governor 2027 ase county ya Kisii ase kyombe kemo kyo korobotuki kyaberge kuru robot rwabo na kobekera asobwagale mbarabya babare ankegima aso kurwa ndekro kyobo governor ime ye county ya Kisii asobo cholibwa 2027 ayunga tiyari tokochi kumulikiro mwancho muligerelia ase margoba ya lero ase gesero ijuma yomonenda mange gendra gotobwate weterensemelia mtandao nsemelia Facebook tonyorabuna Ndizi TV News Digital na begensemelia YouTube tonyorabuna Ndizi TV News tobase kweba gotobwate weterase website yetu na utambe www.indiztv.net onyale konyora ayomonenda mango litokobwatira nera wetera somuno wemanyerelio igakoro kwa Lydia Mosekerekelia Petronila Mukera akone kichibi chamuniro kichagwekere asenchira enkero nitanganika gimatonyara mangana yo senchira yoko ya chuta Yona asebirenga serikali yetu ifanye kazi na ijulikane ni kweli ama ni si kweli. Kama ni kweli achue chukuliwe. Inkani goyaganiryo bokonyi maega yo mwana obogosoma nsemo ya Kemera Academy kunyara kota cherwanse no mwarimu bweskuru yo yibono bekire byara. Ukisikia kitu ninasema ni ile ground inafanya nini? Ni ile ground inasema. Na mimi kama Rigathi Gachagua sina sauti yangu. Omokonyi bumura igwense Rigathi Gachagua ni gatebire tabwatirio gya sense ya Kenya kolende niga gukwana korengana no gutumukwaye. Flowery language and complicated figures, it simply does not stimulate economic activity. Ogosomwe budget niko kolengete konyara komunrio makenya bokonyora wansensemo ya Azimio ya tebire. Asa yomonenda mange saranso ikabona otumenya senchera yobo ikiranwiretera nenche nkoro kwa Vincent Onyancha. Emesema ngana mayeto chaka korose ward ya Kiabonyoro kutoka sebunge ya North Mogrango imeje county ya Nyamira nemona sebunge ya Burabo imeje county ya Nyamira bono asiri tukulia lero abarandi abatano banyara kubekure gutwa sensemeyo ukwana kora sensemeyo ni kubalira ira yogo chiko ikiranya magendero kubwatirana amona bare ale muna sensemelia ye chikanisa inse ye kanisa ya Smile Sika yibone kutoka sensemeyo ya Kiabonyoro niko chinga kyo chikati ya bwatani ibe chikanisa echibanyara gukwanengana yoge kiraniyo bwa matobu ya chikanisa amone chinse mu kindi cyoburaye niko chinga kye kigati yabarandi bayigo babere kuri yira nagotebuna mbabwatirane asoime una tokumanyigwa korwa sensemeyo ya Kiabonyoro. Degree sio ya kusoma, ni ile tu tuna assess mtu tuone amefanya nini to the community, to the family, to the church, even to the whole country. Na hiyo ndio inatupea mwelekeo huyo mtu anastahili apate honorary kiwango gani
na upande gani na level gani. Wale wamepata hizi vyeti, wacha wakajitambulishe, wacha wakafanya kazi ambayo inaonekana sehemu hii. Mimi najua kwamba ni mwamko mpya katika sehemu hii, na hii ni picha mzuri kwa wale ambao wanataka kujiunga. Kuna process ya kujiunga. Na serikali manyanga abantu mbale se tikati bako kole mimi yako kwa serikali, lakini batakolitiki batamanyiri so nga approach na baigo na endelende tukachunguza chimbwa cyabo kurumaega tali kero muntu kwa onere doctorate na ko muntu tumaitenga muntu yotanya bwati ko batambe tabwati mafundisho yo bokora ase uburandi bwaya igakorania malingana lya nyasaye lya Kenya. Kama leo wameweza kupata vyeti vyao, najua wanaenda vijijini kufanya huduma na wanaenda kukua kielelezo njema katika vijijini, na najua pia wanaenda kusaidia wale village administrators, wale assistant chiefs kusukuma gurudumu ya Mwenyezi Mungu, na pia tutapata pale watoto wadogo ambao wamekuwa discouraged with life, pia najua wanaenda kuwasaidia by advising them, na pia wanaenda kusaidia watu ambao hawajamjua Mwenyezi Mungu pia waweze kumjua. Egentekene nako kirenkelimu mbalirete iga nabire daktari rero Yesu tigaba kutimbe tibusa na kolire mereme miya maneno ororire ngani nganchiri kubase bagatia bali bonsi ba kwawe binte birero kwawe shahada kulingana na utendakazi. Hiyo ndio the key word ambao tumesikia, kulingana na utendakazi. Leo tumebahatika sana kuwa mahali hapa na kupewa vyeti vya ile kazi tumefanya kwa muda. Nimefurahi sana kwa sababu Mungu ametukumbuka siku kama ya leo ya kwamba tukaweze kuheshimishwa, na ni kwa sababu ya ile kazi na mwito ambao na gotigana yono moncho murigereria ni gochinga kyecho mu msebo godi yecho ni gukirusio cha kubwatirana amoneke ombekia Minto Foundation wane kiyo bokori asense mo yecho ni bunenchire mu yoko nyaragosire birengo bya chisemi kolenga no mu msebo godi isio chani gobanya kubwato kagati yobokonya nebone tangi ya match anegochia sekurueria ya masege na bogana karoka DOK bunenchire mo yoko nyaragosira amagendro na bogona mangande chisemi chinga kyecho bogekyombekia kia Minto Foundation kia bwato kachibesa gochia askuru na yabuna mbagendere kubwatira namu nebyombe binde eriko nyarugekera nibirengo bya chisemi unatoka majigwa no muri Keito Mirdada Momanyi. Omogoko nigo onekiwa asichiskuru egati yabo eskuru yoboroso ya Amasege, eskuru ya Keroka DOK, amone eskuru ya sekondari ya Amasege imewadia ichuni ebunge ya Nyalibali Masawe kaunti ya Kisii, engaki omo MCA wenseme yowe Cliffsiocha abwatirana na kora ekyombegi ya Minto Foundation asekorwa obokonyi egati yabo obokonyi wechitangi cha mache chirita chiribu 10 korwa asabisi yomo MCA na waigo Minto Foundation korwa ebyegwa ase omo MCA ainekya egati ya magendero arachego ikirania rero niko tuachira se skuru yeito ya Keroka DOK tukubwatirana nundu ya nega igalapan amone byombe awawe kama kiabo Minto Foundation asenge njoko segeta abana abaiga na nermono na abana nje korbarete yetanke moya machiga bya 10000 asenge nje skuru yaiga obokumororo anemona asenge njoko nyora macha yaramaya ande tujibina kuendera ko batu kubwatana nebyombe biga asenge njoko ranga uskitore birengo byetu bechisembi anemona skuru chito chiagaida ne pare yeto ya Keroka na njeri ne pare rembe abashua y'abantu bane bagaiga nga ipare yega this financial year kwenye bikande budget at least yero skuna nono bosombi ko chese skuru gaiga ranyare ko ba ubya tawe tenene nuko ganinga abana babali gaiga bomu atuko ganyo ko ngere kibako kwako konya wetera sechi skupi wetera soba sebe nande wetera tuko bara abana botagete babwatwa koboko na intu nakike itoko jagaiga Kolengana ne kyombegi ya Minto Foundation nigo babeire bagokonya abarakiwa bali bakurwa chinga chokonyora gwense nase barabe bakogenda no morobelyo yu nimbwate believe nga we must give back to the community ebisyo ibire karogo share keke yobwa many challenges to bwata se skule yega we hope nga gochimotwe to bwatarane omorai bagaiga mwalimu manne gaiga abalimu na Bible points to do some projects here in school. My main one negative I'm working in Umurai, Navarai, Monsbe County. Hopefully in the next few
years, hopefully. Donyar to konyora some kind of landscaping. Enda wana batu ara asaba chiesera. Omwalimu omonene w'esukuru ya Masegeni igo asaba ekiombe ekyo guchakogenda n'obukonyo bwo asebo igo agokera igitambukiro kyabo gyokwenana echeki y'enusu emilioni gocha ase esukuru eyo. Mono kimwe birimo gukora for the last 2 years. Ndingo sabanya saba konye mwenda gukora mayabunaya. Mukonya abandi nde momentere yasaba mentere bisyo byokonyora ligara mwenda gukonya abana munana. Bajaga abana ikomi bono bayikira abana mirongo na babere 22 students, both boys and 12 girls, 10 boys. Igo bare abana mirongo na babere. Una bono ga no moko monene mwato fees enu sumiro talibasi kama konyi skuru ebono konyo tua vere posa. Lakini mwato konyi ndio yase bono jenga jijigara no ino kusema to sima lia ka ego no tua maire kabisa. Yonda tin pata ina pijamo we are humbled. Yani we lack even once to express ourselves. Aborokiwa abo babiri bakonyeka kurwa ase kiombe kyo nigo bakambia nase barwa eira yogochia kubeka omokya engane yegwa okobakone gati ya Bible yogoro yobokonyi obo. Nashukuru sana kwa hii group ya Minto Foundation kwa sababu imetusaidia sana sisi wanafunzi ambao hatukuwa na ndoto ya kesho, lakini sasa tumefikia kuwa ameweza kutusaidia katika masomo yetu, ndipo sasa tuendelee tuweze kusaidia familia zetu. Some like me, I had the intentions of stopping school, but because of your help, I got help so that I can continue with my schools and have better careers in future. And I thank you very much for your humbleness and your kindness. May the God bless you. Ripoti ya Igetaseni kia Ndizi TV ile taliane Mildred Momanye. Biyamuno mulikito Mildred Momanya sorobochirwa senchera yoboyekera nugotigana yono monsho mulgereria abamenye kurwase ward ya Nyakoe igiye gutoka bona se bonge tujaje South Meye County ya Kisii nigo barokane kwe murungania ane mono kubwatekana nenchere kogenda ase chira Nyakoe na boigo bono abisi omwe we ward ya Nyakoe Cosmasio yagi asimunde kalengana amenye bonigo bateru no mugoriyo yomo ase nchiri yo kende obisi MMC nigo bona beteka ko ire kigenge kikigotebekana ko bagestere kare asa goteba bereka gosie kenchire ina bamenyi babwati nchira bagwetera gucha service bunenchira mu yikunyara gukiraniyo bokorere ene ntundende maigajo mu MCB godi ya Nyakoe Cosmasio yakunyara gukwana nchiri ya sagote yabuna ubone mubuni ko bwarenga bwa serikali ngana yabwe ko gobolito nabamenyi bense mena gote yabuna ubone mubu nenchira nigo yabero kurwasenga kiya kale na kwamereria oyo kuri tobule mubuna kurwenchira gochi ya samenyi bense mibuna tokumanyigwa no muri kito Evarina Osero. Abamenyi babu matara Nyagatani nabo igobogeka nigo bemurunganiryo gosie kwa wenchire yo kugenda sechiro ya Nyakoe nabo igo abisi yo mu MCA enchere kurwa Nyakobaria wetera kiombe tawe kasoro cherwa mugusi asekorengana nabo batebire enchere yo nigo yakabeira okorwa kare iyo yakabakonyire gwikirana chinsemo na wikirania emerobere menke yobono yasiekirwe no mugori bobore menseme yo enchere nigo yarenga korwachi aba chisokoro cheitu abantu abange ntuno twari guchirocha no twari wa kontimbuga edibuga yarenge nsa chombe jikobe kunsa cyatimokera mu inonsa cyauncho kamate bono onyenjera yasikurkurwe para abantu bakoende chiro mbagweta nenjere ye gutumika koende chiro ya Nyakoe market n'abantu bonse bikoro iranda kurunya kobalia kurunya bururu kurubonyagatanye no abantu bagweta jereye nenjere nkoro na nderese map tingo manye map yaro sutugunerie naende wetanirie nkoro map ere tukuru haraka na bekora kinjere na 24 feet nigo boigoba mochirio moroberio yo chakiwe bokagacha ekanisa a century yo igoro bono muisa korigerero goraria interestingly emete yabekirwo bono yatichire ngane kanisa ikobekwo onye kanisa ekobekwo tiga batige nchera babeke kanisa ntugu ya no problem lakini gotiche nchera akoboko kanisa yena igotoro kanisa abana bakoroche tiga basiekerere nenchera yabereye kubakonya monno anena bangina so kwerigeria abuna weta chinga kibako gende chiro nabo igoroche asibarerera barayiko bakonya egekogera eisego siekwa tibabwati ase baraitere bachandikira kito simiso gweta kuchichi barajito chiegerunde njera ngaito chagweta ana bana baende sukuru no koragera mbaragere
Akitokonya kaki to kwenjera kaki to siekeru. Na injenjere na ngonya taso korageria abana sengento sabra ingia maji na kwa weta to ko baide na choteli weta. Na ibana to kwa nda serikali ka tokonya. Ni gabamenyi abo bagikeire gakorekyo na kugania entire yo gutigara kobao irio kubakonya ase ogoikirana chinsemo ao na bayo goikirania emeroberio ao kente kia ge korekana nekebe entire itigara koba buti sinaine kuna yarenga wananchi baete anyare kina kera kyo barma serikali nere kambe ko tigenjera ya itega ndrego itabunego eta oge ndreno ne mipango ya ito Korwa sabisi yo MCA ni gobaine kiayo na kugania umugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati goswagati asokugayana omuchando yo asekeria nigo oraterenie nonya nobokoreri ase abisi yo MCA ki governor ito ndobwate problem nyakwa ward turuchi osiahoga zinu training deriko korekana yamuneta keire bantu muri konyara bokoreri burunge uko bayenchire ya letre shida gai noro cha bantu baito no bago chaga babangera ini banyora services nane no bago chaga abo ino ne form chechi basa bona abantu baito muri konyara wasese obisi nona ba ward utumete aba ward admin utumete gocho obisi ga babo iro so obisi ga uko bayenchire gerege umugaba na kware gwanchuri yenchire yo orona kyo gotokona ngo reporter ya Ndizi TV erietariane Evelyn Osero Bimuno mulikito Everino Sera soroboti rwa senchira yobo ikirano gotigana yibono moncho muligereria nigenke ya moja gani abane bo mwana obo oyo gosoma se skuru ya Kemera Central Academy Mixed Day oyo gotoko bana se wodi ya Kemera imeje county ya Nyamira neli gotebekana muno mwana oyu nigabe tekagutachura nsoro mwalimu oyo mabwe skuru eyo chenga kibachi ete chigostori gose sports no ina bogo ikiraboni gani ge gotebekana omwalimu oyu nigabe kirebiyara na nigatangira se sene kyabanya nyimbo kya manga ekeroboti kime boge Rete kolengana no mokonyu mogambi Robert Mekenya kako nekiga kolekyo ni gate biruna serikali negandeo no butuki ya kolekyo na sanyare kobori abanyanyimbo kane kibuno bwane bwenke yungo toka boro onye omo kagiro yo na kolete kolekyo anyare ko mukerega tambukere tindi kolengana nelichi ko chinga kicho mokonyu mogambi ni gabere kagote yabuna abayiboli mbatu arabo bonde bwensi kubwatikana kolekyo krobutu kwime bogendrete asomano yo akagere gotachirwanse no mwalimu yo Njasa Marita Robert Mekenya, wendo mwiri assistant chief wa Mutembesa Procreation, utwanya report, timu ya media, turanga tukese skuru ya itoa, korugere kiaba, turamanya obana nga kiaba atakweli. Ego uyu mukagirwa, nabwatire, nohale, omwana wa wase roli registerment yae. Ona turasaba nga serikali yeito ebwatiye enteke ase enchirende yonse era omwana oyanyora kiaye n'abana bonse babe assured nga bali skuru bali safe bali buya kera gara tugira abana skuru toreta abana baye buya asomigwe taliga gosaliwa onje ndateba nga bali be skuru yeito nire ye kanisa Utuaro wale musana ndoji gotaka kone ke banande skurwa ego serikali tumna ya oriabete kobwatwa tigagende mutwe kinege kebwatiwe magosa yarorekane richikorikore gasi chenda saba bayibuli baitu bali bwatabana bana babe safe no mwaka machemani atebirwe school abana babe safe bana balendwe Iwana asebire nga serikali yetu ifanye kazi na ijulikane ni kweli ama ni si kweli. Kama ni kweli achue chukuliwe kali zaidi. Na maoni yana. Na gotigana yubono moncho muligerere nige kyombeke mo kiabasaye kuraso mu cyobosongo bacha kabene gosibya nseme yubune nchere mu yokunya gwikiranie birengo byobo cyano kolengane kyombeke ne gyatebere mbagendere no morobiri yokunya kora kire Jumapili osekila ejuma yumutienyi limo asomutinyi yubune nchere mu yokunya gwikirania obo cyano ase county ya Kisii kolengane kyombeke kiabasaye ni gokenya rekobori gati y'abantu n'abasabani yabajya kunyara wesoke kubasira ikunya gwikirania gosibya omu cyobosongo imeje county ya Kisii tinga cyino go batebere bune Nchere mu yoko nyara gwekeranye bokorere bwabo anagochasa bamenye be county ya Kisii unatoka majigwa no muri kito juri Kerubo. My name is David Moge Kondwari. I'm the Secretary General for the CBO Kisii Pamoja Community Based Organization, whereby as you can see today we are having an exercise
of cleaning. We chose this day of Friday ikae ni siku yetu ya kufanya exercise ile kuonyesha our immediate watu wanaishi kwa hii street, Moso Back Street. Ile njia wanafaa kukaa wasafi, maana usafi ni afya na afya ni usafi. And while we doing this, tunataka kuappeal to the county governor and wale stakeholders come to board ili tusaidiane na nyinyi. And kindly, this is a request and appeal to the outside stakeholders and NGOs. Come on board, msaidia vijana kwa ni watu wamejituma. Kama kuna kikazi mahali, ni watu wako organize and they are over 100. I work with Kisii Pamoja CBO. This is a CBO that is empowering youth in various aspects in the streets. And we understand these people are very energetic. The youths are very energetic people and they need support. And today being the Cleanliness Day, they are doing great work. Only that they need support from various people to come and assist so that they empower these people. They have different capacities, they have different talents that they need to showcase. Only that if we could get support either from the county or people could just come to empower these people. Na hii usafi tunataka tuendelee naye, tutaweka container moja pale juu, ingine pale chini, na hao watu wenye wanatupa uchafu, muangalie mahali mtatupa. Tunataka mazingira yetu ikuwe usafi kila mahali. Plus vile tumefanya hivi, hii street inaonekana inahitaji kuwa na flowers. So tulianza cleaning, kutoa uchafu kwanza, kuanzia next week Tuesday. Tuko na plan na tuko na exercise kubwa ya kupanda maua. Na gotigana yubono moncho murigereria nigo bono ekyombe kemo kemanyekanete buna Polestar Ranking ekibono moncho murigereria kegokoro butuki gorobono ya mangana rengete siasa keroboti robo kobotikana kargo kyobo governor ime ye county ya Kisii kolengana nekyombe kyo kia Polestar Ranking niyo kegote yabuna hobocho libale gokorekana ase chinga kyechi game ye county ya Kisii aboro andre bange kagima bokoliye kyobo governor nigo barabe mu governor we county ya Kisii Paul Mbarati no mubunge olia Onyaribari Masaba Daniel Manduku kolengana roboti rokoro kibuna ni gomo governor rati anyoleteka ngo kia 45% nabo igoma Manduku konyora 42% asubutuki ne chinsemo chowete bagotara constituency chonsi ime ye county ya Kisii chinsemo ni go chikorokia buna arati abeirega konyora chikura anemona sobutuki nabo igo na Daniel Manduku unatokumanyigwa no mulikeito Merdreda Momanye Okiombe gya survey gya Polestar Ranking nigo gya kolete oburinguri bwa igoro yoyo rache kominana no mugabana we county ya Kisii Simba Arati aso bacholi bo mwaka bwe chiri bubere na 2025 kolengana ne report ye nigo Arati araite asebirengo bya 2045 na kubwatigwa na Dr. Manduku oyo onyorete 2042 abande konyora 10 na bali bataramu akonyora 3 ase report ye yo nigo bali gerete chibunge chonsi kyanda chechi county yeigana konyora amachibu ebunge ya kitutu chache South nigara itene 55 nomo na kwa kubwatiwa no mugavana Simba Arati 44 nali bali masaba nigo Dr. Daniel Manduku arokantekura ase ekerengo kya 55 igoro yemya gakubwatiwa na Simba 25 ebunge ya nyali bali chache nigara itene 55 ebunge ya machoge 55 nomo na sebo igo Dr. Daniel Manduku arolekane tekora ase wadi ya Ichuni ase akurwa ase kerengo ke 55 bunge chinde isano nigo mugavana Simba Arati arolekane tekoba busyo kolende aso bwange kigima amono mabunge onyali bali masaba Dr. Daniel Manduku egati ya bombo basi aso mugavana arolekane tekora ase 54 kakubwatwa ne bunge ya bomchali aso mugavana araite 55 ebunge ya machoge borabu anaboigo ebunge ya kitutu cha North waigo ebunge ya South Mogrango
Kurende ine Dr. Daniel Manduku ningo ase obokoreri bwaye nigo abwate amasomo yekerengo kigoro kurwa United States International University of Kenya ase kosi ya Business Administration na konyora egutwa ya Masters na PhD ase kosi eyeyo. Akanyora degree yaye kurwa JKUAT ase ekosi ya Architecture ase bono abwate obumanyi na gokora egasi ase chabisalishe serikali ase miaka 15 asa bisi ya serikali ase miaka 12 asa bokoreri bwaye goika koba omubunge onyalibali masaba ase Ntunde Entangani. Onsi kianda bonsi nigo batigalete koba ase eratiri. Nguripotelea egetaseni Kyandize TV eletaliane Mildred Momanyi. Biamuno murikito Mildred Momanyi asorobotirwa senchera yoboikara no kubwatikana na mangana rengete siasa gotigana yobono mwacho murigeni gomo gokomo no gocha skuru yo brose ya ITT eyibono asomo alimo yo mabaka go ikomo aliwe merimo ya yamaga yo kuro bokorrebwa ya seka kemya kemeronge 3 nene nigo chinga kichikolengana na bali muna boigona bali bekira na somo jigabali tukulia rabarakana ko motogia o mwalimo yo anemono asobo korrebwa ye William Nyamuti asabereka kurwa abirengo byaye byegoro byekisemi go chia saborkiwa na boigona borkia asenseme ibuna tokuma yigwa no murikito diponna asanya nigo bomogoko monene himije sukuru yo boroso ya ITT asumuje gabu mwalimu monene aselieta William Michie Kanyamoti oyubona kogenda omoti mukukuru asobo koreliwe serikali maiga yege kakemya kemeronge 3 nene abaino mwalimu ase miaka 34 ya etire ono omoti enyoyo italikia meronge 3 omoti enyosta golitayande ngendeka owa matobu yamo na baibuli ase miaka menge nigo bono bwa mwire chinga kichingororo goikerania magenderero ase skuru eywe miaka 14 ya etire na abairo mwalimu gaiga abaibuli babere bakombwatesia abari babere bakombwatesia community yabere kombwatesia esauri yeyo wagajire birasi byaere tutugete chombe bake skuru garia gusangane ya mata yaye nigo bamotogia asoko banomokia asebo go bamubolia anyale gotamere kanisa asa matukati galete umusabale karago zaka akone community na akore gasiye kanisa na mono bakire musayi ya mono science se umano muntu William ono iga kwalitaje ni kwairanirika egento bwene tokora choini kwaya bono akwenda senga akore asenga muna akore Yesu alinga alindikora yare mogako okorre gasengia una twasomire gocha ntwanya go school fees pero bere role model yeito na ne hero na nda gotigara ko be graso mu magweito digo bano to tainya sai ya mono aso this part we have come it's by its grace bono genra koranya sai to muevo bani no kwata chinga kichons aboroki wa be skuru yebo igonti batigiri magega Shadra walimu wetu mstamoti nzuri kwa kufundisha nyumbani mtu mkarimu watu wote. My name is Vena Mayaka. I'm in grade 6. Today is the birthday of the head teacher at Triangle School. Today is the special day to all of us, the head teacher and the teachers. We thank you, we wish you all the best when you are at home. Thank you. Nonya naboni gabari bagokero murobire yo asaba motogia kurali omurembe. Nilikuja shule hii miezi miwili iliyopita. Katika hiyo miezi miwili nimeridhika sana kufanya kazi na Bwana Nyamoti. Umuntu ndarenga n'umuntu ubwate enkoro ya moya abantu yobugambi na ndo umuntu ubwate enkoro yo wanjana n'abantu bonse. Na abande bali twatigaire we continue working wona Nyamoti atutigire togenderere with the same spirit yokonya abantu. Asaba bali boigo bagochingira bokoreri bwayo buyagochia sebinyoro anena sogo segeta chisemi ogerire pake kenyoro gyakinire kurwe kuraga chitega igantu bwata abanyagitari gweta tubwata aba engineer tubwata abarimu bandi na barabu baro batigaira se school yega begi umufano ye egere abana baito bagendere na into twara matunda mayambya kiagera gabwata omoyo muya na bana tariko nyagoserio obyo igagoserio omwana na ndorengererio tebanga bamintu ese yakongire baka abana basomire baka no yona ndutari cyo gusoma ikiri bono so basomire baka nenjira nkororokana na mundigire liga igango ogete hande ngo tebanga abantu ba muire kiara
umwarimu Nyamoti na marubu yabwa yekera gucha gukora musako emechime asa abana bari batari ko report school obeire nko marugo fuatilia abana emechime bari babu batari ko school kuri meya school yoboroso ya Ititi gotoke ward ya Bogeka litana nkoro kwa Dipon asanya Bia muno mulikito Dipon asanya soroboti rwa century yo boikirano gotigana yubono moncho muligalia maigaje kembekiriyo kubali kabali mutia service commission TSC konyara kurugochika naso konyara kubatenenia emeremo abali muchimi sana ebere ba junior secondary ni gobone ngane yabere tege kumulikirwa sobeme ejemaga yo kwemurungania kurwa asensemo yabali mukubwatikana nege kolekyo egento kerete budget igorituko konyara kobekwa ensemo bunenchire mu yuko kubali kabali mu emeremo nana bokolengana no mo bishop Nemweli Mamanyi ni gobona abereka kwa nengane nagotebu na niga komuche kombekeriya service commissioner asoko batene nimeremo abantu ba junior secondary niganya rekobole serikali kwa nekuna bali mu abunkolika bara sensemelia permanent and pension pokolengane budget ya someturi tukuligoro urencheremo yoko nyarogosira chisemi anemona sensemo ya CBC na boigo asensemelia ya junior secondary lakini ende TSC waya tayebete eya babegeti itan kibese chikotoka kurese serikali abantu abo baya go permanent and pension ekara bari mubaganya barosa bagatsoa kokora constitutionally oko picket une liti ko ligoteba that is article 37 of the constitution mbai wegetwe ekara bago picket kiagara ebaganyite TSC ekore the needful TSC yakora the needful elinda bagasoka isiko bagasoa ko picket kiagara mba bwana bale kulikwa go internship eba mwana na bolo kulikwa permanent and pension eganjira nolende bagateba chibe ase chiba located as a budget abali mwaba baba considered kwa permanent and pension. It was agreed and TSC established that it is going to do the same. What are the go gumia ingene ndi TSC ya iranire kuri kama roba 742 iko bitabari. Why do we repeat the wrongs? Because TSC is making two wrongs, and the two wrongs will never make a right. Kubet, proceed to court, let somebody who wrote those letters held responsible for contravening Article 75 of the Constitution. That is demeaning, that is using personal conflict of na gotigana jibono mokonyo murebwe nsarika digashagwa sari tokolia rero miyo mucho Nairobi asensemeli ya karane ni ganyara komera na bwatani ane mona asensemeli yo kurwania amarwata ncheri amone binyo kolengana gashagwa ni gate birebu na serikali ni yabere gusuka bosiyo nabo igomba gendreneste yo kurwania amarwata ncheri amone binyo gashagwa ni gate birasa bayikiraboni gabaroka ni kurwania binyo gebo na kobakarambye mona asensemeli yo kurwania binyo na gate buna mbagendre kubwatira na mona serikali ko ne kibuna ngosiri bale amarwata ncheri ane mono sechinsemo kya rokane kwangwa na kwaniwa nabo igoni ganyarre ko borgati abagambi kuro chinsemo akonyara kubwatira namune chinsemo cyobolende asokonyara gosiria amarwa tancheri anemono goikase ebinyoro. Let me once more thank everybody, and we'll continue meeting to review the progress that we are making. We've done quite well. I want to commend everybody here for the actions that you have taken. Even in prosecution, our people are not complaining as much as they were. There has been a lot of cooperation from the Office of the DPP and the law enforcement agencies. There's been quite an improvement, and things are moving much better. Na chinga kichupo igogesha wanakirana somo jago ko igorebira sensemeria ya Kasarani meje county ya Nairobi ko kona kura sensemeria gashagwa ni ganyara ko molekera igore chinkwana cya samatuka bwango igecha rokane ko tariberera ne mono igoro yomo ko obumuraiwense ere amo no muraiwense William Samoei Ruto eyamaga ya bwatari bumuraiwense William Samoei Ruto ko rokana ko sona na chinkwana cya yergadi gashagwa ni gata biri chinkwana cya ni go chigo jako bwatekana na bali yaba mochorete asogote yabuna chinkwana ko kwana ni go chirengete chinkwana cya batekanya libagari yabene konyara guchiro go cyasomora iwense nabe go cyasabara ibande aserani gate birubuna ni gago tegerra lya gotebiguna abantu anemo naba Kenya bali babete bakuremere mogo cyase serikali ya Kenya kwanza. Mimi sina sauti katika hii Kenya. Mimi ni mtu ya kusikiza ground. Mimi nasikiza ground. Ukisikia kitu ninasema ni ile ground inafanya nini? Ni ile ground inasema.
na mimi kama Rigathi Gachagua sina sauti yangu. Mimi naongea kwa niaba. Mimi naongeaga kwa niaba. Na ukisikia nimechukua msimamo fulani, iko watu wengi sana nyuma yangu wananiambia msimamo ni huo. Yeah? Negwado itu. Na gotigana yubono mubwazimio wane Kenya niko barokane ko moche budget ya sometiri tukulikoro no mugazino tereta mangane chibe sanjuguna ndungo kolengana no murewe kyama kewe Steven Kalonzo Musyoka kama na bwata ni bande kurwa somo mubwazimio wane Kenya niko bate birune budget ni gerengete ko nyara kumundire mo Kenya bo ko nyara wansa na boni gate biruna ensemo ya serikali na mona bisi yo murai wensa na boy gone chu wizara chinde sano niko bono chira chiko tumeke turiro ne yemo asentire tebwenrete engana bate bire bwente ko mulikirwa so imena ko tebuna budget iterengete ko nyara korobyo musiko bo Kenya libageli nige budget ya somo tukulikoro erengete ko chiko kongyo bogima na boy gone serikali ya Kenya kwanza na bete kirani umurobyo yo bottom up economic approach ko kwana litukulia rana bali kyama ngana ni governance ya Azimio bate birubuna nerebye budget ko nyara kuligerwa so boy kirano na boy go umure wense kulige chinchire cyo korobyo bogima go chia somo Kenya woko nyara wanse. That despite the budget estimate 2024-2025 hyperbole, flowery language and complicated figures, it simply does not stimulate economic activity. It does the opposite and seeks to tax every adult Kenyan 24,000 shillings more, additional to all what we all know as, for example, the housing tax and the very lean pay slips. Ladies and gentlemen, this can only be termed as a reckless race to the bottom. I want to confirm that I have dispatched 86 letters to the 86 members of the National Assembly elected on ODM, and I'm sure my counterparts in the other affiliate parties are doing the same, communicating the directive from the Council of Azimio that in fact all members of the National Assembly are to suspend any planned trips or any activities that would see them out of Nairobi for the duration of the consideration of the Finance Bill 2024, and that means from the date of na gotigana yubono ni gobono abantu bane basiri kumabuga boko botakano basukano bwebara yubono kolekana asiri tukulia rero anemono abwasa abantu bande 29 batigoro chinkoma chintende ubasukano yoni gokolekana asebare nene yakonda marizabeta eye maiga egari yaina e bus yari kurwa chinsemo cha Nairobi gojimo yara goitira boy yabake goturunga na marahange na koira abantu konyara gosire chinkoma chiabo abantu bana ni go basiri kumabuga bwabo ekara abantu bande 29 batigoro chinkoma chintende nabayo niko bagendera takuno mabwabo asenya getari ya Marsabit level 5 niko chinga kicho kiraboni gakolengana nensemo jobolende nabago nabanyanyimbo bate beruna obutukeme niko bagendera takobwatekana nege koleki giakolekana asemambe ya lera nabago tiramanyekana bwekerano ingikerere basi yari kurochin semo cha Nairobi ko Kivoi go chiransemeli ya moyale yaba gekogwa egento kiraboni ga bataramanya. Na umuwaziri w'obulendu eme Kithure Kindiki ni gaberga korale beneli tukulie Jumatatu tariki 15 ibere ko bali tukulie mutumoko gose holiday eyenko bwatekana nedini yege Islamu asokonyara go chengera ali tukulia Ida kolengana no muwaziri ni gate birubuna nenchire mu yokonyara go chengeramo n'abayisilamu inyirabono neli tukulie 10 maiga yokobo yo ogo chengera Ramadhani insemiti ntato yabereke goeta niko chinga kichibono eli tukulira abeli go chengerwa annomono asenchire mu yokonyara go sabana boyga nenchire mu nyara gusangana waratabwatyo kanyanya na koryanga tie bintu bikokolekana gotera saidine yega Islamu niko chinga kicho kubwata ni osoko buri kwa ruro kurwa sensemeri ya Islamu kubwata na barobo bunenchira mu yokonyara kunyura bali batabwati magali tukulikora liwa bene ko bali tukuli holiday litukule Jumatatu tariki 15 na ibere omutinyo yogatano limu mwako yogo 2024 na ebyombe aoni go bigandrete komulekera ogosomwa we budget wakolekana teri tukuri goro kolengana nebyombe binge nigo byamokire budget na gote yabuna nigo no nabo byero ko bokensembeli Azimio One Kenya asogote yabuna nige budget rengete konyara komunrio mo Kenya onyama igaje kyombekirkia epra korokana ko yeria liguri mabutaza siringi sato nigo chinga kije kraboni gagati yaba Kenya nebyombe binde bataitabira ne budget ya sobekerano na gote yabuna kraboni ga serikali ya Kenya kwanza teranyarge ko bekerania chira chiri yabatege kubalera ngakyo chikambeni umwaka bw'ikiri 2022 that if the government is seeking to raise the tax to GDP ratio to at least
20%. That means they are going to be coming back to the same taxpayers to raise that money, and a 5% increment is not a small amount. It's over 1 trillion shillings in extra taxes. So you can project what you are going to be required to pay over the next 2 or 3 years if the government wants to collect an extra 1 trillion shillings from the existing taxpayers. So that is going to be a common theme of the Kenya Kwanza regime. If they are to stick to their plan, it means that every year we are probably going to be feeling a little more pinch in terms of the taxes that we are required to pay. So I hope to be the bearer of good news, but unfortunately, I can't deviate from what the government is planning. Now, just to highlight some of the tax measures, and this is not everything because, like I said, most of us have been sensitized to the tax measures, and we do have our publication which will contain the... Mwenchumulikiri bono nganchere ngendo mutumoko mokenya ora mache na boigo ne chaya sentunde yagenkwirana sentunde yakabere toka ndrego sangamo na ekerengo chikumwarga ni captain number 001 ndemo Steven Kurwa sensemende je studio yagesero ijumachi gosoria tumaina lyagendrete ko kolekana kolenda sebono nganchere nyoro mutumoko mokenkwirana na sentunde yakayo tokuchiko yakora na kojako musumari senchira yobo ikrantoska gendra gotengarandizi TV chigo sorry. Steven, Captain 001. Tocha kama ngana ye chigosori kurwa sesemo ya Kisii South County wa chigosori kia Kenya Secondary School Sports Association kesha chako kanalera sesemo yegeti keigonga wa timu au nyara kwa kwa merania chigosori kia volleyball egosori yenkoyo gati chigosori kinde asegeti keigonga na segosori ya baiseke nige secondary ya Gesero Secondary School baba banyakongo ba Kisii South na yoko nyarako baba kwenye bua school ya Mugumo Secondary bole ya Masebosa na nyora sensemo ya semi final ega baiseke ba Gesero baba ingira baiseke ba Umari Secondary wetere semu ni penalty na yeki manyako kwenda makaria bole yemo. Kama mimi utakufa.
na se ekemeano gienko yo nige secondary ya St Paul's Igonga abanya kwa bakubabanya nkongo asama aregete chigosori chwekengo gia secondary St Paul's Igonga na babanya nkongo ndo kumerekere gosori ya volleyball abwa se sub county ya Kisii South ingoli tukulia kotra tuare finali kati ya school ya St Paul's Igonga amona secondary ya Itirio Boys ase amamera ya volleyball abwa se school ya Itirio baika sense moja kifinali na yoko baingere secondary ya Umari secondary kiseti sato asisetive ya usulubera segeti Igonga. Kisii Central dware school ya Nyanchwa Boys bakanyara kwa banyakoko benko ya se enseme ya Kisii Central tukana semo ya Masaba South dware school ya Hema Secondary ya kwa banyakoko ensemo ya Enkoyo na ra secondary ya Yekumoni tanyara ra ensemo chirichia ya Mira County erabese wikere bosio ya secondary ya Gesure Secondary na baramu mbaika sekerengo keria Nyamira County Championship maiga yoko baikore school ya St Paul's Yekano ase chugori bera asigori sata aseyemo kimeno keiroru ase weekend bero kwatiri ya USP arengeta mwana yetu prosori ase sub county au ase county au awase ese weekend bosio tratore na nega sekarengo kerige county ase county ya Kisii so chira osorwe semeri ya Nduru Boys na ase county Nyamira chira osorwe semeri ya Kiendege Grounds. Mwanjumela sema tukumekrama na rengete ebiyewa bya matera nego cyosori ebamiranya yo konekana sensemo ya Menyenya Secondary School na seri tukuria lero ingaba kwata ni korwase sub county yu ya Burabu beso kina kubole serikali osire biyewa bya boro tuwesinga tutali bonsi baikane bwetera kiseni abande bwate biyewa abona wetero osiru bwa serikali baya kwa bakolikera robot yoro na Polycarp Okara. St. Paul's Girls Nyandoche presents Come With Me. Serikali nigo yaburiwe kwenekiwe na ngotomere bisagwa genkyo goshase cheskuru ahobune njira ya moyogo sira chigosori gakwenekia jaiga Samuel Nyangena oyoro munyakirogo bwe chigosori kurase sub county ya Burabu nigatebera cheskuru jinyinga nigo chietero muchando bogo tanyore bisagwe biga yindukirira abana abange gotebwatania ase chigosori chakira omwaka tukwe ni college esakali itengia etomechibese chia activity mapema na lito support these young talents back to grow up kiagaro okotero kuya gotengo kuya na go create what we call self employment kulinganamo Nyangena nigatebire buna chiskuru chinyinge nigo chitakire konyara kabachiko ba omoya abana babo kwibwatania ase chigosori echo chiarenga okolekana litukolia lero imeye skuru ya Menyenya ko in college chiskuru chi participate nenge cha ya moyoko kinia culture yito ko inyora kulinganamo na Linet Kimunto yoro muliki ase chigosori chiga che sub county ya Burabu nigo atebrebna ogosira gwech talent kurwa sabana na gokorerere chiskuru gokoria buya na bigo kobolia abarimu ko basegeta abana babo gokora chigosori gendukira abakonya samatukale bosyo twaligere irisikalia ane sense yaito na wanyengusi twarorenga abana musiki mbaro bakwerigeria bakwenyorera gwetera chitalanta chingabnechi nari kwa bori abaibori kero mwana orokiri edalili yo talanta buneye tubabwatisi ningana ya singirerwa monegati abarimu bekerna sajaiga
abo batebere na chitalanta nigo chiranyara ko bachigosira abana samatukare bosyo nabo igokoboria abarimu kubeko mu kiase chitalanta chigachira asabana lakini onye klasi me bali okora bya babwate talent eto bwenete ko babwate sibaye nache omosiki ne riogo unda nda terete kuruga gusi omosiki ne talanta to bwenete korenda mono e band to ko train babwate skills yo ko play band and I hope nge band ingo konyera bamuraba and itawasaidia asoko join no military the Kenyan army but join the Kenya police and I think talent yabo na bera iraba konyi in future abana muziki yanene bali bachire ngo makuru asorogongo rwa gusi na baraboni go babori ko babwata ko boka abana ba kuyorokia gutwara chitalanta na nene chidia cho muziki na muziki mbale gusi banya rekoleto muziki obere kisasi kipya. This means abana bale maboka maega, you know, as a monto tangere motu goikorigere maega so that dia bakor maega you nurture them egero ko banaje na baro baoro kinjera guetere so that tomorrow the music industry in Gusii region and beyond will be recognized na ntu atuara besa una baba Diamond yokora bakwan a lot of money because of music. Abana baitumba bugate that talent, let's nurture them, let's support them with abana musiki batanganire se amangana yo musiki. Abana bego nigo bagendre ko bakuburigo gukora ibintu biri habya gakorekanira samatukama yagwetera semecheso unenjera yemo erairire barabuka kwenyuria yendukerera egasako gego chekenyara ko bagekomanya ayakabera samatuko amagega. Nowadays abana baibure bichitauni abana bamanyite ekiswahili negesongo bevire ekegusi. So when we are singing this and presenting it, we are trying to enhance Ekegusi speaking so that abana bairane back to the roots. Na ndiba manyana ki culture yo Mugusi ya lenge. Mitandao ina mengi kuwa macho si haribu. Shabash. Ginko ripoti ligeta seni kia wanjete kia Ndizi TV. Kuruwase getie kia kia menyenya ime ye sub-county ga ya Burabu ime ye county ga ya Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp Okara Majobale ngora sense moya Burabu sub-county me county Nyamira ni mwana kawate kewa kende yosi no kwigul ina kibuna kwanyara kuro kumusira yoga sama dikite kigoso diko chakira lero kigoso chia Euro 2024 jibe chigo chakase ense ya German na lero yateka kego kurubono jibe chigo chakase timu ya Germany abara bari jibe chigoso chia Euro baraja kawa bakogania timu ya Scotland timu ya mwancho mwingine ya chigoso chia Euro timu na mararo bakwate timu gete awite timu makawe finali kwa hivyo chakre na Spain ya kuisiko unga nyota usenti mkikwendo mwancho mwingine nje nindo na timu ya England the Three Lions hapo kulingana na ndiranga to Boromba mbaike ase finali ya Euro korende ina magania ne na timu ya na timu ya onere wati wasoni cha Euro kumanya ndikelekea ndio sama na kitu wasoni na tekyo weekend kuri yankyo asomoro bili wasoni ko chakira chinsa ikominetus kwenda sema no mancho margeli ndikamali gani Vincent Onyancha acha igasi studio chi wasoni anda kama na mangabi atwa dogo tekye atwe benga bibia ya samora iba bele wikiye timanya morali watabane cha pachikonyo pagere nice amange mabuju okay sukari yake akarakini Neroje sukari yako moja komendere imanya nganero narora yasomo ikambigia Polestar ya koriro gutukibwaye na yabekira abantu babere Polestar ranking yabekira mugabana Paul Simbarati na Daniel Manduku mujumbo onyaribari Masaba una bali kuburi go governor lero igachikora cyare wako nakibi cyare ko batimanya naikwanyo ringaneli umanyete wekera boniga ntoranyora abantu bawe soke gusenguri barekero kyo bo governor abandi ne chinkuma nande tokagerete mate ekero tokagerete igo ntorate banyarebe na cyari gyo staguri yakogerere bie katare sokya ige toko barukera boniga umuntu maite erogote banaro miakere bosyo no mo governor we county yageza na tete nakinane na buryo bo governor umaite roboti orekero rwa soka korengana ne kyombeke kia Polestar ranking rekoro kina korengana ne constituency divide kianda wekiraboni garate ni kabate 45% achikura chiorgongo rwa Kisii County na Daniel Manduku 42% igobono ne rore ko umwamereri buwange kigima
ase kurukio bo governor imeye county ya Kisii aratini garorokana gotwara obonyankongo ase constituency sano kati yabo neri yabo basi na manduku ni garorokana gotwara obonyankongo chi constituency nye kati yabo Nyaribari chache Kitutu chache North Bomachoge chacha munende korengana orne kine kyombe kirito kwanda ita imangana ndake torate yaito kolenda mangana korengana Polestar ranking asensema yane roboti oro tima itigo senindu wachirane kyandege 10 yakogera oisikuligereria no bakoreto botuki uboime matento bwate byombe ko robotuki nebinge ndo ara info track ngokore robot ra rwasokia second gionsi rwasoke yasokia na bono twareke giasokiri na kiamurikire timati ningi kiagerete bakarigereria ngane yerongo rwagusi anemo nimeye county ya Kisii na kurwa roboti rwabo no gotaka korokia na manduku nerori chinguru mono kose no gotaka korokia no mugavana we county ya Kisii naende na bagotikara sekero kyoborai timati ndake ndikora sema ya nama guri amangenda guri ucha sekyo bekia Polestar ranking esenge nchege ntege tangani ase kibachorerete abantu babere mugavana Paul Simbarati na manduki tumete buni county ya Kisii kirukyo mugavana kuzora kira abantu abange bagukani gwetani batano itani ase kibachoreta abantu babere gento yakabere ndatene ribori erio korengana barobwe bagote abuna abande bonse bigo babwata 10% korengana ekyombe ekyo bamanya goteba ina bari bataramwa gusemba chikurigyo semba kurigia bari bakageire igo bare 3%. Andake timanyanda kikekera bagosanga igama buri namangi sanara buri basekita ni bachorerete abantu babere yakabere rukurengana ya siasa umugavana Paul Simbarati achorere gotere kyama kya ODM mosikema nduko achorere gotere kyama kya ODM ase bono teyo nganyire bene uchikyama kende gyonsi litangani kwene kibuna onye chikora cyari kwa kurero ebari kwanda nomination kwanza kumanya niwo chiko ikedebe cyari ko bandero cyo kuwetere kyama kya ODM na amagurenda ndaraburigo chikureti aba baburiti gubakarwa machibwa na batibire bachite chiwodi cyonse tano cye county ya Kisii kere wodi litangani abantu barenga bachirete santa abons bachiretu chisimi bakeretu aseme tandao musira senchira ya maseme singencho korobo tuwetere simi osodire metandao igemente chine chikura cy'abantu bari barasoma tandao ikora aseme tandao ni matagina magori ndake au era sekyombe kerikia Polestar ranking neli bori rinde tubatange myaka 3 wikasobo chori ase kibalente bono koleta maitebuna amachivuna yebyombe buna yayiga no kwena na ebicha na ko inoje batoko sanga yiga abantu gusanga ebenge ligori ngane igorere maite ese uko tukoma siasa no ko tambe na korubono wekuma ko 2027 na mange sana la chikoba korekana asegeti njasenje igongwa kaisiko roboti rwa Polestar ranking kekogera tiskuli aboria na mange buna igwatebire kekogera ntora itabirana osenone bakoreto butukyo oboime oboria rega buna mange buna gwateba gati ya mabori na arayubuna mbarabia babet bakoborigwa abantu mbarenga kai bakorete incheraki tukushon chiarenge kushonia yes or no ose igo abantu bari kubura at random ase kuasa Kisii county ningo moroche orerekero kyobo governor torakanya gati ya mabori bari kuboria na bayara ko basenchera yobora isi nintukonyara koige no robot yoro ina mabori babori tinaya igantu bakorete neke tuma ko robot yoro chinguru kolenda senche kugoro robot yoro andake nenchere yemo yokonyara koira ninse gati yabarwandire wekero kyobo governor potaka ko babeka isiko andake igoro yoro robot yoro na korokia buno mu governor we county ya Kisii na tigarete asobo nyankongo buborai engana ibwenete kobekwa se obwasi yori kurigirirwa na kibakorete interview cyabo aningi kirete bakanyakora interview cyane mono aigase county ya Kisii na bakotebekana buna babwate 10% abambara byaba mbia tunyara marietabo tumanye nyarebe igaba 10% nyarebe igaba 3% igaba ko breakdown na once people bakagere kuriye kogera twese gocha ase twese wori nyako ase togotoka buna Ndizi TV obori umuntu ni ngoroche oraire kero kyo governor 2027 abantanga 10 paka bako abantu bane batatu elinde to wese ko breakdown batotebi naki tokanda South Mogrango amenye ba South Mogrango bagateba nyarebe na bako mu governor na keka tobeka 3% igo twabete to kusanga nabantu chiri busato kurwa se constituency gete achiri busato orobot rawon ro togasanga nabantu chimisano ase bunge gete asanda chibusano osije abachimi isano robot rwabo na ruo
Nakejenda nako bakobona ndakeke mbekia Paul Staraki yemete na mangi kibante kore kurubono nyenere gasia babante bakora wika 2027 na mangi abante bakore singencho asebo tukibande bwansi bune bibire bya amaoni y'abantu wikolete bintu bitiranete nyine kitimu cy'umupira kira seligiye yemo onye n'abajumbe kora abajumbe bali balegeti bonsi pio bokorera ibwabo ndemate kurubono baka 2027 na mangi abante bakirani na kurengana nanje ndoje buna ngane yabanyereta mapema munese bono mujumbe Dr. Manduku nachorire tigakora bokorera ensemo ya Nyaribari eri yachorire Nyaribari Masaba umugabana Paul Simbarati nachorire na wati myaka yo bokoreri bakirani chira barwete ngakiasiasa gewika ngagirete kyombeke gento kyale gokora kingencho muno ekyali kurwa roboti kolengana no bokorri bwa babunge as constituency cyabo barago toro bote batebe bunge yaktu chache south obotukino obotukiboite twakorete tokanyaro mo bunge Anthony Kibagendi ase bari bagote bokorera magendro igo bari percentage kolena ktuja north bari bagote Javeth Nyakundi okorro bokorero buya igo barha bari batari tabera no burayi bwaye naba toko anda south mugirango bari baitabera no burayi bwa Silvana Siosoro naba bari bagote atarakora mirimo naba baisoko toro bote urura boru yamono kekolenga nuru ndobwate chinchire cyo kurigereria ariye bachete south mugirango ariye bachete bo machoge ariye bachete basi bo basi iyo rabeke ento kingenjo ngane ko bage botakune bibere bibaito mwancho ilaye biao na website wetene sema metanda turasangia sichita ikanke go chire bosio to chukorere biro byachire sana todengania yo konsana kwa omokonyi bumuga ngubumura igwense gashawa amo no mura igwense chinkwana chiabo nyarira ko bachiko ama minchama tukabwa ngo iga timanyana kyokwere nganiye na chibote myaka 3 wika andaka bochori gole bose 2027 ndemo tusikoligeria mangana siasa na nde enchira turigiria ensemo ya Mount Kenya yabete ge kumubwatsi ya Rigathi Gachagua onyorenga kichi campaign ntwa bwate ensemo kungusanye ndi angusa guchigaiga rero konda sama tukabonga twarro kumusana kororo gati yomokonyi bomare bwense na boigana Rigathi Gachagua kumusana ukikocha kubwatikana na mangana aliyago kwana katari ya mase ya mwase aseme sankrekano kolende kolenga na mangana go kwano abwata nimbaroro ba UDA anemono barokane komochia omokonyu bomo raiwense Rigathi Gachagua anemono asechinkwana chiaye igoro yogo taka kokora siasa chobogesa kuna kobakana nsemo ya Mount Kenya igonto kyarokana koleta ribera muno igonto kirete kwa rochegaria omokonyu raiwense Rigathi Gachagua kagotebi na barimo gukwana bube barimo konyara gosona na mangana siasa Mount Kenya tiagochi gukwana isiko ya Mount Kenya araga teibaria onyagokoro onyandindi nyoro uyoro mubungo kiaru constituency akamatebenya koroche osaga taina banda nyumuroche na oboraibo Mount Kenya nkobagekana bure tiagochi gukwanda Western tiagochi gukwanda Nyanza tiagochi gukwanda Rift Valley ira nakaga mukwana mangana rengete Mount Kenya mureme ya Mount Kenya okore nteki kukiamogeje tyo mukonyu umure wense nekireta kanyara gote yabone era mangana onsi agokwana tari yaye era gate banasikiza ground yani njirenda mangana yonsi yago kwana rengete siasa te mangana ye aina mangana atumire n'abantu baye bari bamuchorete mono agokwana nsemeria ya Mount Kenya na yuko rotikati ya bwata ne bacha gote na kiyaya omokonyi wo murebwense onyori buna enkwana enja rwete gari ya mangana shares ase serikali ya rwete as omokonyi wo murebwense ngana ikareta libirira sana igogati ya abantu bari bagote buna andake Rigathi Gachagua andaka orokane koleto kubagekana ochia sumure wense era monere kubwatikane chinkwana chiaya asensemeria ya siasa ya sana okorera omura living seto janchi njese banekinda tebenkeri bunase di omokonyi bomura igwense Rigathi Gachagua amo na omura igwense William Ruto kairete seboniga eketogo sanga sebone bakeratire mapema sana senjo ne bane nyuomo weka mole mere ni senjo kere ntonge kwanda kiboikerano ne bingi biri bagukwana iskai gaseme sangrekano baisiko bikwana kuri misangirikano ya ubisi ensemo ya state house ne misangirikano ya bene na mangi barakiarani ubwe bikole senjo eso umwana incho ko bwati boniga kega ntikomanya na ki budget ya jete na ki ego kevunse na ki finance bill which korigere gute umiso nde bwense baki abantu bagana timono kuri wase serikali atari andake segibuna aiga ensemeye ebitari bintu biri andake abakenya bagane nande nde moise kurigereria asama tukabwango na siasa ya bire chigo etankonyare kanere ekero omuntaro omuraino mokonyoye mpari gocha bakora byati maitina sekine bana ba governor bange tobere tokora no mo governor obobisi matukoma kekonyero baitane no mokonyoye amatuko
make tokaronto tone serikali ya ite to muraiwense uyo kabiro muraiwense Uhuru Muigai Kenyatta ndwaro choko baikana gukaboro gati yo mukonyo ye William Samoei Ruto woni gotoro muraiwense William Samoei Ruto kumusana wachakire inse ye miaka ibere ere amo no mukonyo timatina ingia koleka toro cha gari ya county ya Meru kawira mwangaza no mukonyo ye tokarona ugotaigwana nkwa macheto gotaboro ne county to bere tokorre county ya Omabe ya Migori ndo betokora manaka koleka county nchire tuarore na ki umurayo monene no mukonyo ye pangusanana timatina inki gyakogera ugumusana kwaba gati yabare yabanene babere maiga yoko mochora bune running mate yao na ntoroko bakana kwa bere kokoba Lagi kariya kwa teme chande yao spine libuna ase siasa wate bangaki ende yao spese siasa na magani konya raguna amagani ba watenga kiye campaign negare ngino ko gwa chikura kereba bugire chikura omo governor na watamagania yabo sio omo konyo na watamagania ye omo raibwense na bwate omo konyo na watamagania yao kerama ne atari kuigwana na leo zora kumusana ngo gogo chakurende kingencho konyo lebuna mbakire chikura na bakora baba na inchi nabo kona bwa bantu bakanyete tali magani yabo ne chisegi chiri bagutwara chisegi chine chikoira chinsemo chininge korroka na magendro gotaba wono isokoligire bonensemo ya Mount Kenya kolengana siasa chiri chigendrete na boko bagakana kokora chikoreta ebinte bingota kolekana senseme yo kubwatukana buna onya uchagara kumusaguchia omuraibwensa cha kumusakoja sensemo yaye igense monera chikorra na kiara kole atigense mugete asonse mugete ra muretere chikura asobo chori bori bose yakora kilo monto bone gabuno muraibwense na agete sabu yaye na ki 2027 arera na sekerugo unyorebuna isokonyarekana omurebe kyama kya ODM rera Morudinga ochoroko bo munyakerobo OAU osomo boli bwe chinsebuna omunyakerobo igego chikoena kibuna omurebe kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nachikorukie bandera ya Azimio ochikominana no murai bwenso yo arabisi William Samoei Ruto nande mama gotebaiga na beko nyarekana Raila agenda somo boli bwa AU koigeka aisakoswa etamu ya yebu no munyakerobo igebwenta kwera 2029 emyaka ebere magechikura chia Kenya wakwa igo iseko nyarekana na Azimio mpaka ni bachikumuira ni Raila gochakorie karogo kyobora ibwensa igasense ya Kenya igo ikarere etige gasi no munyakerobo emyaka ebere oso mwaka yomo ochechi campaigna oso gochobo chorio bonene wali boli ndibuna Raila netigie obunyakerobo achikobori chikura asense ya Kenya Raila aisa kogendra no burai igago chikurita ya 2029 emyaka ebera kero chikura chia Kenya omuraiwe kemo kwa Stephen Kalonzo Musyoka asensemo ya siasa nanyare kumuyeria omuraiwense William Samoei Ruto amawori na mango ne kunjabuna captain 001 ngote abura litangani kwa wasarabu Rerabu na we cross the bridge when we reach there kondo mwancho morigeri yekoro sensemo ya egesero ijuma enseme mitandao Facebook ya Veteran Ndizi TV News Digital ensemo ya YouTube Ndizi TV News ensemo ya website www.ndizitv.net nabo igo oritore kubwatira nere gwetera somo no hwimanyererio igakoro kwa Lydia Musekero kiri petino ndira mukira aine kibuna chibi chamundu gichagwo ikere asenchira ebwendete kurwa sensemeria yechigo sorry nabo tambe cheta nende mo Steven Captain 001 Dennis Master Vincent Onyancha